Plemex. Uy, araw mo na dawan bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka dito sa inyong bahay, makikaming dito sa programa Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Mga tugang, good morning! Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Yan, kunti lang ang ating dudungaw lang tayo, tapos iskid na tayo. Ngayon pong aldaw, Webis po mo yan. Pag alas 11, papasok po yung DNR sa hindi pong programang Boses Kang Kapalibutan. Tama-tama, Mother Earth. Earth Month ngayong April. And we are also celebrating mga tugang the international, International Mother Earth Day 2025. Di ba? Ang tema is Our Power, Our Planet. Baka sakali mapasadapan natin ng kaunti yan, maya lang. Pwede po ang report, pali po niya sa luwas. Nasa linya si Chief Jim na salita. Chief Jim, please come in, Chief Jim. Oh, Chief Jim. Ayan, nagdadahil si Chief Jim. Okay na, okay na. Ayan, good. Hello, Director Mar. Naka-built-in kita sa ngunyan sa operation kan National Bureau of Investigation digdi sa mga lugar teritoryo kan Concepcion Group. Naka-embed ka, naka-embed. Oo, sa bagong pagkagata. And hali na kami sa Barangay Alungong. Harayo na Barangay Tamala day ki-signal day kita gani nakakapagtapo ki-report ka sa bago pa. Pero ngunyan Barangay iyaw na. yan, Alungong. Di ba yan dyan nakuha so mga long firearms? Ngunyan kan mga nakaging aldaw simana an mga pigkakalot baga mga armas na kalibre matapos na backgrounder baga kay ni na pin down itong so next in rank kay Gilbert Concepcion na si Rabi. Ngunyan may mga na kuang informasyon na iguanin mga napatagong badil and nagkakuha baga ito successfully sa mga operasyon, follow-up operation kan NBI. Then followed by the surrender kan sa Rosa Ground Commander na si Rihale alias Marasigan. Okay. Yan, habang nasa poder kan NBI, ining si Marasigan, nakakapagparapaga ki informasyon and may mga ginaradan pinagtutok do niya, nakikipagtabangan na siya sa mga otoridad lalo na kaning NBI na iwan namin rin pera sa mga oras na ini ka nakagip ang mga simana. Ayun, ano Chief Jim? May exhumation? May positive itong dinuman ni nangaragi kami sa Salog, Sapa, nagtukad, nagbaba, nagtukad Giraray. Then 2018 may nagigirumduman na iguanin sarong Karatsinda ki Tinapay an nawara na sila sa area digdi sa teritoryo ini and pinaghanap
Aloy, tabi, pig recall sa lugar. Tatoy, 2018, nasa 5 years, 5 years na, dabi, Director Mar. Masaguso na. Nagkarilibong na nga ni siya. Nagkaibarago na nga sa tiray na may mga nag-landslide ng nasa baris dalis bisinik ibulod. Tapos may pantay sa baba. Tapos may sapa. Tapos nagpagarago na nga kaawutan iningitan mga panahon ngunyan panuman nagkikarabasa tapos panuman nagkikamote. Sabkod na pigpararumdum niya tinawanin pagkakataon ni Atty. Jimenez na rekulon mo nga relax nga nga tapos rekulon mo sigan lakaw-lakaw ka ni Rihale dig sa lugar sigan tangad niya sa bulo sa digdi sa nag-collapse na bulod and pigramdam niya na nag-exit nga kami digdi na nga kami nangaragi pagkatapos igwang pinapodan na sarong midbid niya sa barangay ang tandaan niya tabi Director Marso kuprasan niya kuprasan sa kaluyot yung panahon nagpaparabunan na dahil na niya nasususog kung sa'yo na sa kuprasan ngunyan na may pinarumduman siyang pangaran na taga-barangay na gari yung ito sa diri kaning kuprasan pinahanap digdi sa barangay aram niya hindi posible dahil man aram kan tag sa diri kan kuprasan kung may igwat dumanin nakalubong na tao pero siya aram ni Rihale basta nga nasusog ko so may tukdo so kuprahan tanda na niya kung saan parte. Ayun, ngunyan, uminabot so persona na pinagpahanap na itigtok do no ni uning niya sa kuprasan tinokdo na niya kung iwan ngayon ni sa kuprasan ining niya so pigagatungan baga iyon na ngayon tinokdo kan bitis niya pinakapusas baga Suagunan kuprasan agunan tinokdo niya tinurugbok na ito kinaralot na palapirno mga 3 feet surarom luminataw sa payo subungo luho subungo pinayo pwedeng ano yan kunyan yan binadil sa payo luho sa payo then nagkakon siya may sulog may t-shirt siya pagkatapos may protection sa init baga jacket may jacket jacket so igwa may blazer pagkatapos iyaw sa description dahil ko rin kita magkakasend kikuan ka informasyon nagpapatabang naman si attorney na dahil kaya identified sa pangaran pero ikaw inin mga blatter masususog din ang sabi kay ni Marasigan iyan so nawara na parating daki tinapay nag-corroborate so may nag-surrender man testigo kundi kadana naghilang da sabi niya Atty. Jimenez pero puradir na gada nakakuha na sinda ti informasyon pero dahil man nakuha pa kayo dahil nakukorroborate kung pag-surrender kayo ni Rihale ngunyan sa madaling sabi Director Mar na positively and successfully na exhume nakalot binagtak na sa body bag nakashort lang ini and yaon na dara pang 3C ini nagkakaralot na mga response mga biktima kay itong conception group tabi Director Mar. Ano magiging disposition kayo ni na Attorney Jimenez? Ipapayraram ni sa forensic. Okay. Ngayon, mapapod din press conference sa aga. And sa ngunyan, dahil ko eksakto, dahil ko na babanggitan ko na ngunyan ang location na biriglaan man sa naso informasyon ka so bago nakadalagan gani kita digdi ang importante diyan successful and nag-positive itong ano yan information nakuha so pinsasabing ano yan bakay itong ititrace na lang kung si Isay ining nawawaran na kapamilya so ngayon kung igwanin mga nakaantabay dyan sa tour makusog kita sa bato na survey tabagayan kan Bagyong Christine makusog kita dyan kung igwadyan kapamilyang nawawara
2018 para tinda ti tinapay. Na nagpigahanap follow up na siya sinda sa NBI. Di man na istorya na imarasigan kung nga tata ginadan iya na para tinapay. Napagsuspitsara na kwanda. Kasi Bastang luminaw digdi sa teritoryo sa bastang ginadan. di ka na makaluwas. Dahil ka na. Oo. Ngunyan, dahil ko sa nababanggit nining location ni ngunyan Director Marcon, anong eksaktong location ini. Nakasa taas si kaming kabubuldan sa mga oras na ini. Okay. Nasa Makahoy. Then nagkuhan mo na, rororoto mo na. Tapos sakat para sa operation na ini. Na dahil may manday ko malaram kung ano an dadumanon. Basta nagsusunod lang kita sa kung saan ang direksyon na tigdadumanan kan na NBI. Yes. Then obserbaran niya to na nagbabakal ki pansit, nagbabakal ki karne, nagbabakal ki bagas, niya ko piga-analyze ko niya kung wala with no kuan ini na operasyon mabaka niya kung ani mabanggihan ini ta nata nagabarakal ti mga lulutuon gusto mo sabihin talagang pangmatagalan ini yan kung sabi bako lang garo iyan na saro na yan na para tinapay ang hanapon iba pa. Correct. Igwa pa. Kundi kahit puan man na wala ka man digdi mabakalan tabi Director Man. Wala man ki mga harong digdi. Wala harong digdi. Ngayon, nagwaruruto muna digdi sa mga makahoy, may rarong tig makahoy, sa bata may iton. Ngayon, igwa pa nindua. Yan. Igwa pa nindua. Yung video tsaka picture tsaka annotation mo. Ilaban ko ginarayan. Magamay ni Director Mar. Wala man 2019. 2018 itong sunakalot pa si successfully ka sa bago. Ini hopefully kaya hindi giswagom tigwo niya pa ng feeling mo tiya pigkukulbaan nga ako niya ko sana maging positive na si Marasigan si Rihale nakahuron niya ka Subago na siya makikipagtabangan kaya nga di siya nag-surrender tanganing makauan man na hostisya ngayon iyon nga patuyuhan sa mga napatayaw kami. Dahil sa na kumabukan kan may katulog at para mo, dahil tapay kuanan nga kuan. Nag-agad nga ni kita clearance man, kaya Atty. Jimenez, na okay man, iputok mo dahil sa na magsabi kan sa sign and location. Ito na. Talagang may nakuha na. Matasabula, may nawalat nga, hindi lang ako sa may tiglulutuan, nagkagari ko karamping kami digdig. Nag-operate na Director Maba, tumawaran akong signal, naghanap lang dito ng signal. So masunod na ako sa kung saan naman ini na rutang dadaagihon ni sa mga oras na ini sa ibong kan init kan panahon tigtutupad mi ini tiglurusog maibong tisalog sapa talagang purong bulod Director Mar mala nga ni bira man kisawo digdi kaso lamin tigid so sindaman sana ang niyara on digdi nagraralakaw-lakaw kan mga panahon tabi Director Mar. Okay. So yan, wala ang sa tuyo mga dagdag din naglalakaw na kita Director Mar pabugsok pabulod ining tiglalakawan ko sa mga oras na ini karayo na nga na distansya tapaguna kumapayringalo day mampalaan dire-diretso na nagdalagan ako sa baba kasi man ako hindi na salita di. Thank you very much Jim mga tugang ingat lang Jim. DCGB on assignment. On assignment po mga tugang si Chief Jim naka-embed siya sa mga NBI agents na sa Operation Posinda. May nahanap ng saro po na restos and may pagyahanap patabi sa sarong lugar dyan sa 3rd District of Albay. So sa hindi po kapos tabi mga kabayan, ako ay paalam na muna. We will be back mamaya ay abangan po nindo ang DNR Regional Office 5 para po sa boses ng palibutan after the news break. Bye-bye! Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko.